Jodoh? Ini? Aduh, ini gue boleh pinjem gunting sama Bang Dapa. Bukan mau nodong. Itu lagian kenapa mahkota lo pakai? Udah, masukin lagi. Ya bang, maafin. Kan ayah mau kayak Miss Universe. Aduh, nanti kalau ada rampok dadakan bagaimana? Ya mahkotanya lah ayah kasih. Daripada nyawa ayah diambil. Oh. Bunyi di dalam rumah. Oh, lagi main petak umpet. Can I join with you? Aduh, bukan. Aduh, aku harus cepet sembunyi nih, tolong. Tapi aku nggak bisa biarin kamu masuk. Please, aku kan nggak kenal sama kamu. Aduh, please deh. Gini aja, aku udah permen. Ntar. Nih, gimana nih? We are not allowed nyonggok. Nyonggok kali? Iya, itu masuknya. Ambil aja permennya. Yaudah ya, ini ambil aja. Wow, oke, come on. Tapi kan kita belum omong samanya Babe. Itu bukan yang nagih hutang. Iya sih. Gimana? Aku langsung masuk aja ya. Main masuk-masuk. Larinya kemana ya? Lapangan kali, ikut lomba lari. Yeay, masa ade Peri ikutan lomba lari? Nih ye, kalau Peri langsung ngeluarin cahaya sedikit, wush, itu pasti menang. Ah, masa? Bodoh, bodoh amat. Ya, gue jitak lo ya. Ye, lu jitak gue lari. Lu lari, gue kejar. Udah. Mending tuh ya, sekarang tuh kita mikir deh kemana si Sumi. Kalau kita kagak ketemu tuh si Sumi di mana, kita yang kena getahnya. Kantor polisi kali. Masa iya sih ada penjahat nyerahin diri ke kantor polisi? Itu namanya nyerahin diri, Ucup. Berantem lagi. Udah. Bentar nih ya. Aye punya saran nih. Feeling Aye nih ya. Kayaknya tuh dia lari ke rumah di deket-deket hutan. Cakep nih. Yaudah deh, kalau gitu kita langsung ke situ aja. Bentar dulu. Kan kita nggak boleh nyamperin ke rumah warga tapi pakai baju kayak gini. Tumben otak lu cerdas tuh. Yaudah yuk, kita ganti aja yuk. Yuk, 1, 2, 3. Yeay, udah berubah. Tapi kok nggak matching banget sih? Masa kita pakai baju kebaya, bawahnya sepatu cat? Udah gak apa-apa. Nih ya, nanti kalau misalnya ada si Sumi, kita bisa kencang larinya. Oh, iya bener juga ya. Nah gitu dong, kompak. Kali-kali kayak gini. Yaudah yuk. Yuk. Oh, kamu itu peri hutan yang dipitnah. Iya, Aye dijebak sama peri yang gak suka sama Aye. Hah, kesian banget sampai dijambak. Jambak sama rambut. Jebak-jebakan. Tebak-tebakan. Aye manggilnya siapa ya? Mami, Mama, Bunda, Ibu, atau siapa ya? Panggil Nyak sama Babe aja. Oh iya, Nyak, Babe, maaf, boleh nggak numpang tinggal di sini? Boleh aja, asal bantu nyari duit bakal Babe bayar utang. Babe, tamu masa disuruh nyari duit? Ya lumayan 3 anak suruh berdiri depan lampu merah. Itu kagak boleh, itu namanya eksploitasi anak. Sementara. Nih anak-anak pada boleh nggak si Sumi tinggal di sini? Aku sih yes. Boleh aja asal apa? Asal dikasih permen tiap hari. Iya, nanti tenang aja ya, nanti ayah kasih. Kalau Nyak mah ngebolehin Sumi tinggal di sini, tapi Sumi harus ngebantuin Nyak ngepel, nyapu, nyuci piring, lapin genteng, ngasih makan elang gitu aja, nggak usah berat-berat pekerjaannya. Itu namanya eksploitasi anak. Lah mengapa? Sementara. Buka pintunya, Gi. Ah, lu aja deh yang buka. Kok jadi Aye sih yang buka? Udah, lu aja yang buka. Ah, enggak ah, lu aja yang buka. Lu kan yang dari kemarin males-malesan. Kelamaan banget dah, malah pada debat. Udah, Aye sendiri aja deh. Bang, kayaknya penagih utang di badannya gede tuh. Udah cepetan lu hadepin. Kok aja sih? Itu bukan orang lagi utang, tapi itu kayaknya peri yang ngejar-ngejar Aye. Aduh, ayo numpang dulu ngumpet ya. Lu kasih tau kamarnya. Bebe, ikut. Ajak main boneka deh. Wah, tadi apa katanya? Peri. Pasti cantik-cantik. Wah, peri, gue jadi bini lo. Kok mukanya mau diketok? Emang sama kayak pintu? Iya, Pak, maaf. Ini cewek-cewek cantik, berkerudung, habis pada pulang kosidahan, Neng. Bukan. Kalian siapa? Buat tongkat begini kayak anak pramuka? Kami dari kantor polisi. Kantor polisi mulu kagak ada kata lain apa? Maaf ya Bang, jadi gini, kita itu dari dealer mobil, mau menawarkan mobil 2 pintu. Sales kok nyasar ke sini? Ini orang miskin, kagak mampu beli mobil. Beli 2 pintunya aja dulu, mobilnya belakangan. Bisa dicicil begitu. Kalau boleh tahu Bang, di rumah ini yang tinggal siapa aja ya? Emang kenapa nanya-nanya begitu? Buat pendataan KTP? Kita mau nyari peri. Hah? Shh, berisik banget sih, diem lu. Ada apa? Kagak ada apa-apa, biasa bercanda doang mereka mah. Oh, bercanda. Kirain ada apa-apa. Kalau di rumah ini yang tinggal siapa aja ya, Bang? Ada ayah, ada istri ayah, anak ayah, ada tikus, ada kecoa, ada toke, ada burung. Banyak deh hewan di dalam, kayak kebun binatang. Misi ya, Bang ya, misi ya. Misiin gitu kayak kuburan. Apa nih? Ayah kira dia gak ada dalam rumah dah. Tapi nih ya, ayah masih curiga. Misi ya, Bang. Pada bisik-bisik apa sih? Kok nggak pada ngasih tau aja? Maaf Bang, kita mau izin pamit dulu nih. Nanti kalau misalnya butuh-butuh mobil, telepon kita aja nih ya Bang ya. Udah ya Bang ya. Makasih Bang. Aduh, orang miskin kok ditawarin mobil. Gimana nih? Ayah harus nyingkirin nih mahkota nih. Hah, biar si Sumi ketangkep. Tapi gimana caranya? Ayah tahu caranya. Langsung aja samperin aja. Yo, To, makan To, biar gemukan, biar gampang lo dijual. Ih, gegayaan dia kagak mau makan. Orang mah susah nyari makan, dia ogah-ogahan. Ben, lo dari tadi teriak-teriak dikasih makan kagak mau. Aduh. Kayak gimana? Ya ampun, belagu ya dia. Bagus kita punya piaraan nih. Hasil ladang kita pada kena hama. Bang, jual aja satu kambingnya. Bedak ayah sama lipstik udah habis nih. Lo segala mikirin bedak sama lipstik. Mikirin tuh makanan sehari-hari. Makan apa kagak? Ye, kan bini lo juga kudu cantik. Cakep juga kalau kagak makan, lo mau kurus. Hah? Ya udah Bang, kagak ngape. Udah jual satu aja deh. Nanti nungguin lebaran haji baru kita jual, lakunya mahal. Ya elah, mau cakep aja nunggu lebaran haji. Jual satu aja pelit amat. Bang. Bang, itu siapa sih? Suaranya udah kayak tikus kejepit. Gak kenal lah ya. Sini, ayah bukan orang jahat. Bang, tadi kagak waras lagi. Ayah mau ngasih benda berharga. Bang, kali aja isinya emas berlian, Bang. Sama-sama kita. Iya, Neng. Ada apa ya? Ayah nitip di kotak, ih. Simpan di tempat yang aman. Kasih. Neng, Neng, Neng. Neng, Neng. Kok main pergi-pergi aja deh? Apaan nih Bang isinya, Bang? Jangan-jangan bom. Buka bang. Lu congkel dah. Kalau isinya beneran bom bagaimana? Kalau kata abang mending berdua aja yuk. Bang, ya ampun bang, mahkota bang. Ya ampun, rezeki nomplok. Rezeki nggak kemana. Akhirnya tuh mahkota ada disimpan di tempat yang aman. Kagak bakalan ada yang nemuin. Bang, gimana bang? Wah, wah, wah. Udah kayak ratu sapu jagat. Sejaga. Maksudnya begitu. Ya rasa tuh si Sumi, itu udah dia yang nyolong mahkota. Wati, 20 tahun Zimbabwe. I'm feeling like a princess. Simpen, simpen, simpen tuh orang lihat. Bang, abang yang bawa ya. Mulai sekarang, Aying bakal dibanggain sama Ratu. Aying bakal disayang sama Ratu. Dia sih pasti dikacangin sama Ratu. Ayo aja. Bang, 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 bang. Kenapa sih jalannya sempoyongan begini? Tahu gua kenapa jadi melantar melintir begini? Duh, duh. Jangan-jangan ini goyang-goyang ada apa nih? Lu pegang. Apa gua jadi kesana kemari? Kude jangan lebay, coba coba. Pegang coba. apa nih? Tuh. Ah, ini kotak-kotak ajaib kali ya? Pucuk busrak. Ini nggak apa-apa, ayah yang pegang. Anteng amat begitu lu pegang. Udah kayak bocah orok ketemu emaknya. Ini elu kali yang bermasalah, coba pegang lagi. Bermasalah apa? Iya, coba dulu. Aduh. Aduh. Balik, balik. Aduh, balik, balik, balik. Lepas, lepas, lepas. Aduh, Aduh. Ini kotak kayaknya harus perempuan yang pegang. Gak muhrim kalau lu yang pegang. Ini kotak, bukannya orang. Udah deh, ayo masukin dalam lemari aja ya. Bini, itu mahkota siapa ya? Kok dikasih ke kita ya? Bang, tapi lu kepikiran nggak? Siapa tahu itu mahkota punya Tuan Putri. Dan dia ternyata lagi ngadain sayembara. Iya. Barang siapa yang menemukan mahkotaku, akan kuangkat jadi anakku. Coba bayangin deh kalau gue tinggal di istana. Yuk. Tapi lo di sini aja jagain kambing. Itu namanya sayur labu enak di kuah. Apa itu? Enak di lu, enak di gua. Tega-teganya ninggalin laki yang ganteng. Udah, abang tungguin transferan duit jajan aja tiap bulan dari aye, ye. Bang. Mau numpang nanya, Bang. Di sekitaran sini tuh ada rumah-rumah lagi nggak ya, Bang ya? Ada, Neng. Rumah abang tuh di belakang situ tuh. Ada apa kali? Ini, Bang, kita mau nyari peri. Ikan teri. Peri, Bang. Peri, P-E-P-R-I. Peri. Emang kalian ini peri? Bukan. Peri itu nama teman kita. Oh. Tadi sih ada yang datang di kandang kambingnya abang yang pakai konde berunding. Itu kali. Iya kali ya, bener. Namanya siapa tuh, Bang? Sumi bukan Sumi. Hah? Cumi asin. Sumi, Bang. S-U-S-U-M-I-M-I. Samsul. Pak Ijo. Udah kalau begitu cari aja, Neng, di hutan sini. Hutan sini mah aman, kagak ada macan. Bener, Bang. Beneran kagak ada macan? Iya, paling juga ada singa doang. Hah? Singa? Tenang aja. Aku pernah tahu nangkap singa di hutan. Tapi aku gak nanya tahu. Bodoh amat. Ih, nggak usah ngeledek kayak gitu kali. Emang hujan, geledek. Udah. Gak malu apa ya berantem depan orang tua? Hah? Ini bukan tua. Apa tuh, Bang? Ujur. Iya, si abang. Itu ngomong-ngomong bawa pancingan. Ini, Bang, buat nangkep capung. Ya udah deh ya, kau dapet goreng sekalian ya. Iya, Bang. Duluan ya, Bang. Buah, buah. Bang. Jual buah, Bang. Lah, jual rumah. Nggak ngeliat nih, gue bawa brosur. Oh, buahnya udah habis ya, Bang? Mau beli nggak, Neng cantik? Iya, Bang, mati sih. Ih, goda-godain aku biar aku beli ya. Ya udah, mau beli nggak? Nggak ada uang. Ya udah, abang kasih tebakan dah. Kalau Neng bisa jawab, ayah kasih gratis nih. Oh, boleh. Buah-buah apa yang sedih? Buah yang nggak laku ya, Bang. Salah. Buah yang selalu sedih adalah buah melon klonis. Itu melankolis. Ih, iya Bang, gimana sih? Ayo juga punya tebak-tebakan. Apa? Buah-buah apa yang bisa buat nyimpen barang? Buah... Nggak tahu. Buah yang bisa buat nyimpen barang? Buah leci. Laci meja kali. Ih, tadi abang juga bilang gitu. Melankolis. Ah, yaudah sini. Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babanya ada, Neng? Ada, Babe. Babe. Hai. Shh, ngomong dong. Enak banget dari tadi kagak ngomong-ngomong pisan. Ayo dong. Hah? Jangan diem aja. Hei. Burung aja jangan diajak ngobrol, nanti stres. Ah, burung bisa ngomong. Yang ngomong yang ini. Aduh, saya kira yang ngomong ini. Nggak taunya itu. Pasti tujuan lu kemari mau minjem gunting rumput. Bukan. Saya kemari mau minjem gunting rumput. Tadi kamu denger nggak Babe ngomong apaan? I don't know. Babe juga kagak ngerti kamu ngomong apaan. Boleh aja kalau mau minjem gunting rumput. Tapi biaya sewanya 1 juta per jam. Hah? 1 juta? Gimana sih? Kemarin-kemarin gratis. Sekarang bayar. Yang ngomong ini, ngapain ngomong sama burung aja? Masalahnya sama, cocoknya sama hidungnya. Kalau mau murah, jangan gunting rumput, gunting kuku. Lagian sekarang tuh apa-apa kudu bayar. Ke toilet aja bayar. That's right, everything must pay. Ah, tuh, kagak ngerti aja dia ngomong apaan. Oh, why? Tapi katanya kita nggak boleh pelit, Be. Tuh, dengerin tuh anak lu. Tapi kalau semua kita kasihin, bisa miskin kita. Tapi kalau kita pinjemin dapat pahala loh, Be. Tuh, ya kan? Bener juga sih. Yaudah, Gung. Lo ambil gunting rumput di dalam. Oke, Be. Ada tamu nih. Suruh masuk aja, mumpung makanan masih ada. Makanan dia beda sama kita. Dia makannya dedek. Dapa. Anak. Ini keponakan ayah. Oh. Ih, udah deh, lu masuk. No, ajak no dia main di dalam. Mei, Mei, masuk, Mei. Mei, masuk, Mei. Mikir apaan lo? Kagak. Ini ngomong-ngomong jadi gue lu pinjemin. Oh iya, bentar. Gung, Agung, mana gunting rumputnya? Ini gunting rumputnya. Deh, lu pergi sana. Makasih ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, cakep bener nih cewek, pangling gue. Ih, beneran loh, gue nggak bercanda. Ih, kembalikan mahkotaku. Kembalikan mahkotaku. Bang, stop bang. Bang, abang kalau mau ngambil mahkota ini ambil. Aduh bang, jangan sampai abang ngapa-ngapain aye pakai tuh gunting. Jidong, lu ngapa sih? Bang, jangan todong aye. Todong? Ini? Aduh, ini gue boleh pinjem gunting sama Bang Dapa. Bukan mau nodong. Itu lagian kenapa mahkota lu pakai? Udah, masukin lagi. Ya bang, maafin. Kan ayah mau kayak Miss Universe. Aduh, nanti kalau ada rampok dadakan bagaimana? Ya mahkotanya lah ayah kasih. Daripada nyawa ayah diambil. Ah, udah masukin. Ah, abang jahat banget. Udah taruh simpen sana. Hilang. Iya, hilang. Berarti kagak ada dong. Iya, tahu ini diomongin. Hilang. Hilang nih. Dari tadi diomongin. Cerewet banget sih. Cilok. Aduh, gua bukan cilok. Apa? Cireng. Berisik lo. Ih, kita mau cari kemana nih? Sebentar, tunggu. Kayaknya mereka salah bawa orang. Masalahnya yang ngasih tuh kotak bukan tuh anak. Dia salah bawa. Terus kita kudu bagaimana? Jangan piknik. Panik, salah. Panik dari tadi salah mulu ngomongnya. Dasar terigu. Itu tadi siapa namanya tuh bocah? Sumi. Cumi. Sumi. Belum pernah selepet kali nih. Iya. Yaudah dah kalau begitu, lu pulang ke sono, ke rumah lu bilang ceritain apa yang terjadi di sini, ya. Yaudah. Ayo bilang sama laki aja. Buah. Apalagi Wih, ada sih? pelanggan nih. Bang, Po, mau beli nggak? Agak. Ya udah kalau nggak mau beli mah, ayo kasih tebak-tebakan dah. Orang lagi panik, lu masih sibuk-sibukin dagang buah. Kita main tebak-tebakan aja, Po, biar hati Po adem tuh. Gitu. Ya udah, dengerin, Po. Buah-buah apa yang bisa main musik? Ayo jawab. Rambutan. Salah. Keren. Salah. Apaan? Buah kol. Lah, kol. Coldplay. Ya. Gua sliding congor lo. Buah-buah apa yang bau? Buah teratai. Salah. Nggak tahu, Bang. Buah bangke. Bangke lo. Ya, santai dulu. Ngapain kita duduk di sini? Kan kita kan udah berhasil nangkap Sumi. Mending kita langsung balik aja ke istana. Nah, karena kita udah nangkap tuh si Sumi, mending sekarang kita pesta-pesta dulu sebelum balik. Iya, jangan balik dulu. Nanti kalau kita pulang ke istana, nanti kita disuruh ini itu sama Ratu Peri. Ini mending kita nyantai aja kan di sini. Masuk akal juga. Tumben lo punya akal. Kemarin-kemarin ngeselin lo. Udah jangan berantem, mending sekarang kita pesan makanan aja. Nih, pakai ini nih biar cepat. Apaan tuh? Sabun. Ya handphone lah. Ini tuh namanya telepon. Gak gaul nih kalian semua. Halo? Iya. Pesan makanan yang banyak banget. Tenang aja, ada yang bayarin di sini. Oke. Ditunggu ya. Pesan segimana? Siapa yang bayar? Ya lu lah. Masa kita? Gajian aja belum, udah minta traktor. Traktir pakai I, bukan O. Udah tenang-tenang aja dah. Nanti pas makanan datang, kita abisin, udah kenyang, tinggal ngilang deh. Aku harus pergi dari sini. Aku nggak salah apa-apa kok. Oh iya, aku kan peri. Aku bisa kabur dengan menghilang. Kok bisa ngelupas sih? Hilang. Hah? Sumi hilang? Dia hilang? Hah? Kenapa bisa hilang ya? Aduh lupa, kan dia peri, bisa ngilang. Kenapa kita iket doang deh? Salah kalian nih. Ih, kok salah Aye? Tuh, salah dia tuh. Dih, kok aku sih? Tadi kan yang ikut kan aku disuruh dia. Udah berisik, udah mending sekarang kita cari lagi deh. Udah yuk. Menghilang. Aduh, aku di mana ini? Pasti mereka masih ngejar aku. Siapapun, tolong aku. Aduh, tolong. Bocah tuh, cariin dia. Neng. Bang aja. Alhamdulillah, akhirnya ketemu juga. Aduh, bagus. Jantung Pak Tejo kagak coprot. Copot. Ini ngeromong-ngeromong. Ini ngomong-ngomong, kenapa Neng Sumi bisa kabur? Ah, ceritanya pendek. Nanti deh diceritain. Ya, iya, emang pendek. Yang ini pendek, ini panjang. Bukan itu, Pak Tejo. Emang ceritanya pendek. Mending sekarang kita jalan aja, mereka masih ngejar aku juga. Aduh. Maksudnya kita kejar-kejaran? Udah kayak film India dong, kita main kejar-kejaran. Sebentar. Aduh, sok tua lagi nih bocah. Aduh. Udah ada, Neng? Nah. Sedikit lagi. 4 kali muter aja keder gue bisa nih. Ini nih, ini pasti nih. Neng Sumi, udah kan? Nah. Udah. Belum. 2 kali muter, gue kira udah nggak tahu belum. Nah, gimana idenya dari Pak Tejo aja? Kita cari orang yang ngasih kotak itu, terus kita tangkap, terus kita kasih indah. Iya bagus, tapi carinya di mana? Carinya di sini nih. Ya Ya kita carilah sampai ketemu. Gimana sih? Sekarang kita cari dia dulu. Yuk. Jalan kemana? Sadar Pak Tejo udah punya istri kok. Masih ngajak cewek lain jalan-jalan sih. Aduh, Neng Sumi, Neng Sumi, maksudnya bukan begitu. Maksudnya kita cari dulu, kita jalan, nyok. Bilang dong. Dah, ayo, ayo. Mending sekarang kita lari aja olahraga. Tuh bocah nungguin. Woi, Sumi! Neng Sumi. Aduh, ini kemana mesti nyari? Mana kagak ngasih tahu lokasinya lagi. Ribet deh dah. Kalau yakin, pasti ketemu deh. Aduh, capek. Pak Tejo istirahat dulu ya. Ya, jangan kelamaan loh. Lelah banget nih Pak Tejo. Oh iya. Iya. Berat tahu ah. Mohon maaf Neng Sumi. Aduh. Pak Tejo capek nih, lelah banget. Kalau Neng Sumi kan perih, jadi nggak ada capeknya. Aduh. Neng Sumi. Itu kaki siapa tuh? Tuh. Oh iya. Hah? Jangan-jangan penghuni yang ada di sini. Dan demit di sini. Ah, Pak Tejo mah nakut-nakutin aja. Mana aja sih yang buat demit. Iya, iya. Kalau gitu, Pak Tejo lihat dulu ya.